Des relations entre l'Auvergne et la Saintonge se nouent. Vers 1020, Guillaume, duc d'Aquitaine, pour renforcer ses relations avec l'Auvergne, donne aux moines des Breuils dans l'Allier la terre du Breuil en Saintonge, afin d'y bâtir un monastère de l'ordre de Saint-Benoît. De par ce lien, l'église de Breuil-la-Réorte, lors de sa construction au XIVe siècle, fait partie d'un ensemble prieurale dépendant de l'abbaye des Breuils. À la Révolution, la suppression des abbayes et des monastères met fin aux relations entre les deux régions. Curieusement, la commune de Breuil-la-Réorte ne possède guère qu'une vieille église de pierre et un cimetière. Le village principal et les bâtiments administratifs se situant à la Crignolée, à 2 kilomètres de là. Sur sa colline, Breuil-la-Réorte revêt des allures de bout du monde, lieu magique, isolé, qui permet à chaque promeneur de se retrouver avec lui-même, avec ses propres interrogations et ses propres angoisses. Quoi de plus symbolique et de plus diamétralement opposé qu'une vieille église de pierre, nous laissant entrevoir l'éternité, et un cimetière, évoquant le terme d'une vie. Comme un promeneur solitaire, laissons-nous guider par nos sens en éveil, le temps d'une soirée. Chagrin, placé tortueux, entouré d'arbres, cachant l'horizon dont on connaît le tragique lien. Tout le long, des ombres en suspension tournoient autour de mes réflexions, ombres palpitantes, fugitives, éthérées. Des vignes, aux ramures desséchées, le vin, la vie, blocs de croix interrogeant le ciel. Le moteur de l'appareil ronronne, clic, figeant la mémoire des morts pour la mémoire des vivants. Le cimetière est un hiver constant. Je m'arrête, attentif aux larmes du temps. Un doigt pointé vers l'éternel. Mon errance a pris fin. Le but est à portée de regard. Un homme, au jour passé, défie le silence à bicyclette et on entend grincer la chaîne à l'effort consenti. Il se dirige vers ce lieu de repos sans réveil.
Sur la droite, des lignes, au nombre impressionnant, délimitent les emplacements d'un parking vide. Zézément, bourdonnement, sifflement, croassement, martèlement de mes pas sur le macadam brûlant. Le soleil embrasse le ciel de ses éclats aveuglants et je porte la main à mes yeux pour éviter l'éblouissement. C'est donc vrai, j'existe, puisque la douleur me fait agir. Le cimetière est un hiver constant. Soudain, l'enceinte se présente à moi. Les pierres me parlent, elles me disent tant que je ne peux en souffler mot. Un mur s'impose, comme la frontière entre deux mondes. Quel est celui que je préfère? Un vélo s'appuie contre le mur, juste à côté du portillon, qui s'ouvre vers l'extérieur. Étrange. Veuillez sortir, défunt, la vie vous tend la main. Le cycliste est à l'intérieur. Il s'affaire près d'une tombe. Le cimetière est un hiver constant. Des plaques sans nom, des épitaphes toutes prêtes. Le mort fait partie des anonymes. Ici et là, des pots de fleurs artificielles renversées ajoutent à la normalité d'une profonde détresse humaine. Le pouvoir de l'argent n'a d'importance que pour ce qui reste. Ici, une tombe en terre battue, là, un mausolée. Mais devant le néant, nos chances ne sont-elles pas égales? Le cimetière est un hiver constant. L'odeur est frappante, car il n'y en a pas. Ni celle de l'été, ni celle des disparus. Comme si les parfums n'osaient pas franchir l'enceinte. Comme s'ils avaient peur d'affronter l'opprobre des esprits. Et puis des flashs liés à la pensée. Tout est propre, net, bien artificiel et rendu beau par l'homme. Les pelouses sont tondues. Un puits assure l'eau aux plantes. Tout prouve à démontrer que la mort n'est qu'un passage et la vie une nécessité, et non pas le contraire. D'autres clichés frappent l'imaginaire. Une double tombe dont une seule alcôve est garnie d'objets, de souvenirs, de douleurs. Mais la deuxième est vierge. À quand le tour? Soudain, un cri d'enfant perce la plénitude des lieux. Non loin de là, près de l'église, une femme lit allongée dans la pelouse. Sa fille court, danse, rit, une vie en bel essor, un espoir dans cette atmosphère noire. Je me dirige vers le portillon, me retourne et jette un dernier regard sur cet ensemble funèbre. Je goûte une dernière fois au silence. Silence. S'il existe quelque chose de plus parlant qu'un silence de cimetière, c'est un cimetière de silence.
vieillit, nous rappelle les destins de ses vies passées. Vie de labeur, vie de bohème. Des grandes périodes de l'histoire aux périodes plus oubliées, nous jaugeons l'espérance de vie. Quant au hasard d'une allée, une épitaphe au destin brisé nous rappelle que la vie ne tient pas toujours ses promesses. Un nuage moutonne, prêt à pleurer le temps. Et sous le ciel d'automne, une mère est scellée à l'âme de l'enfant. Le vent claque son corps en gifle magistrale. Pour essuyer la mort, elle attend le démon à l'humeur automnale. Tous les nuages lourds, pesant sur l'immuable, font le compte à rebours pour percer la lueur d'un temps imperméable. Là-bas, au cimetière, une main sur le tombeau s'est clouée à la pierre. La croix reste couchée à l'ombre du berceau. Quand l'eau n'est pas bénite, jaillit à l'oraison une source maudite. La vie ruisselle en trombe vers la déraison. Elle mortifie la foi qui porte son supplice. En coulant, l'au-delà purifie sa douleur. Folie, bois au calice. Je l'ai vue ce matin sourire au ciel d'automne, prête à défier le temps. Un soleil sur les lèvres. Une mère a rejoint l'âme de son enfant.
région Poitou-Charentes n'a pas été épargnée par les nombreux conflits qui ont jalonné l'histoire de France. Dès la construction de l'église de Breuil-la-Réorte au XIVe siècle, la France entame la guerre de 100 ans. Outre des destructions d'édifices, des massacres de population, une épidémie de peste noire arrivée d'Italie en 1347 décime une grande partie de la population française. L'Aunis, au Moyen-Âge, comme les provinces voisines, devient l'enjeu de rivalité princière et seigneuriale. Dans la seconde moitié du XVIe siècle, l'Aunis choisit le camp des protestants et l'alliance avec l'Angleterre. Les conflits s'achèveront en 1628 avec le siège de La Rochelle par Richelieu.
J'accompagne ma mère au lavoir du passé. J'aime à l'entendre rire en compagnie des dames. Le bac à linge et le jupon retroussé, elle serre le bébé accroché à sa mame. Tu nettoies le pleur de son premier cri. Tape, tape la bandière, et cette vie qui te sourit illuminera ta chaumière. Je l'entends chuchoter au passage d'un gars, et son ami de rire aux éclats de cascade. La bulle de savon emporte le mot gras. Il était si coquin le temps de la bravade. Tu nettoies le rire audacieux des draps. Tape, tape la bandière, et au soleil tu sécheras le blanc tissu de ta chaumière. Tu racontes ta vie en étalant sur le bac les jupes de ta gosse aux amours délétères. Elle s'est fait avoir, c'est un vulgaire mac. Elle ne la croit pas, elle n'est que sa mère. Tu astiques du flirt le premier sang. Tape, tape la bandière, et ta fille aux yeux rougissants quittera bientôt ta chaumière. Tes gestes sont plus lents, ton regard devient noir. Ta copine soutient ta pensée douloureuse. Il faut évacuer l'oubli au lavoir, faire semblant d'avoir une existence heureuse. Tu frictionnes la mort en brossant fort. Tape, tape la bandière, et sourire c'est sans effort à l'intérieur de ta chaumière. D'un lieu familier, tu fais ressurgir de notre imaginaire les fantômes du passé. Sans veilleuse pareille aux lucioles, les plus jeunes ne peuvent t'affronter. Oh, nuit! Pourquoi génères-tu tant d'angoisse? Et d'où tiens-tu ce pouvoir? Et ce, depuis la nuit des temps?
Tout entière se bouscule pour mettre nos sens en émoi. Trop plein de couleurs, de chaleur, d'odeurs. Vire très vite à un orage, mais de très courte durée, pour reprendre ses droits comme si de rien n'était, comme si le temps était suspendu, le temps d'un été.
guidé dans la nuit par la blancheur de ta pierre. Breuil, c'est au détour d'un bois que le promeneur te retrouvera.